מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף ל' עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא ביי די משנה. בראשונה היו מקבלים עדות החודש כל היום. אזוי מיר ווייסן, כדי צו מקדש זיין דעם חודש, האב איך געדארפט האבן עדים. עדים קומען צו בית דין, זיי פארציילן מיר זאלסטו וויסן, נעכטן נאכט האבן געזען די נייע לבנה. איך גיי אויספרעגן עדים, איך גיי טאקע מאכן זיכער אז אלעס שטימט, און שפעטער על פי זייער ראי' האב איך מקדש געווען דעם חודש. עס דערציילט אונז די משנה בראשונה היו מקבלים את עדות החודש כל היום, אין אנהייב פלעגט מען מקבל זיין די עדות החודש א גאנצן טאג, ווי לאנג די עדים זענען געקומען פארנאכט האט מען זיי אויסגעפרעגט, און על פי דעם האט מען טאקע מקדש געווען דעם חודש. יעצט א נארמאלע חודש, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, דא גייט נישט אן באמת ווען איך גיי אויספרעגן די עדים, ווי לאנג די עדים קומען אן פארנאכט קען איך מקדש זיין דעם חודש, און לפי דעם וועט זיך אויסשפילן די גאנצע חודש. די איינציגסטע פראבלעם איז ווען ס'קומט צו תשרי. חודש תשרי, אויף ראש חודש, אז איך בין מחליט היינט איז ראש חודש, קומט אויס אז היינט איז ראש השנה אויכעט. און די שאלה איז יעצט וויפיל צייט געב איך פאר די עדים צו קומען און זאגן מיר נעכטן געזען די לבנה? געב איך זיי אויך א גאנצן טאג? אדער זאג איך ניין, דא קען איך זיי נישט געבן א גאנצן טאג, ווייל לפי דעם מוז איך מחליט זיין איז היינט ראש השנה צו איז היינט נישט ראש השנה. איז אויף דעם זאגט מען די משנה בראשונה היו מקבלים עדות החודש כל היום. אין אנהייב פלעגט מען לאזן קומען די עדים א גאנצן טאג, אזוי ווי יעדע חודש, קענסטו קומען א גאנצן טאג, און לפי דעם שפעטער מען דיך אויספרעגן, אויב טאקע איז טאקע זאגסטו דעם אמת, און מען פרעגט דיך אויס, און מען זעט טאקע דו האסט טאקע געזען די לבנה, איז מען מקדש דעם חודש, מאכט מען היינט ראש השנה, און פיין, ווייטער געגאנגען. אבער פעם אחת נשתיהו העדים מלבוא, וואס איז געשען איינמאל איז, די עדים זענען געקומען אזוי שפעט, ונתקלקלו הלוויים בשיר. די לוויים וואס זאגן שיר יעדן טאג, ביי די תמיד של שחר, ביי די תמיד של בין הערביים, וויבאלד די עדים זענען געקומען אזוי שפעט, איז דא געווארן א קלקול מיטן שיר, ווי די גמרא גייט שפעטער מסביר זיין וואס דאס איז געווען. איז פאר דעם התקינו שלא יהיו מקבלים אלא עד המנחה, האט מען געמאכט א פרישע תקנה, עדים זאלסטו וויסן, מיר ווילן הערן פון דיר, מיר ווילן מקבל זיין דיין עדות, אבער איין זאך, דו מוזט קומען ביז עד המנחה למעלה, מיר ווילן נישט האבן נאכאמאל די תקלה. ואם באו עדים מן המנחה למעלה, וואס איז אבער טאמער די עדים זענען געקומען שפעט, איז נוהגין אותו היום קודש, איז דעם טאג האט מען געהאלטן קודש, דאס הייסט, א נארמאלע ראש השנה, גלייך ס'איז געווארן די נאכט פונעם דרייסיגסטן, האט מען געוואוסט אפשר מארגן וועלן אנקומען עדים, איז גלייך האט מען נוהג געווען יענעם טאג קודש, ווייל קען זיין עדים וועלן קומען מארגן, עפ נאך מקדש זיין דעם חודש, שטעלט זיך אויס אז היינט איז געווען ראש השנה, אויב אזוי גלייך פון ביינאכט האט מען געמאכט דעם טאג קודש. איז יעצט וואס געשעהט איז, טאמער די עדים קומען לאחר המנחה, און איך זאג זיי I'm sorry, דו קומסט צו שפעט, איך קען מער נישט אננעמען דיין עדות. אבער יעצט וואס טו איך מיטן טאג? האלט איך עס ווייטער קודש? אדער זאג איך ניין, איך ווייס דאך קלאר היינט נישט ראש חודש, איך ווייס קלאר היינט נישט ראש השנה, און אויב אזוי איז דא א צד צו זאגן, ווייסט וואס, לאמיר נעמען דעם טאג, לאמיר עס מאכן צו חול. אויף דעם זאגט די משנה ניין. זאלסטו וויסן, נוהגין אותו היום קודש, איך ענדיג צו דעם טאג מיט קודש, ולמחר קודש, און פארשטייט זיך מארגן וועט אויך זיין קודש. פארוואס? ווייל איך האב מורא אז ס'וועט אויסקומען א תקלה. אויב גיי איך זאגן ווייסטו וואס, היינט מן המנחה למעלה קיינער נישט געקומען, מן המנחה למעלה איז חול, קענסטו צוריק מאכן מלאכות, עט קומען נעקסטע יאר, עט איינער זאגן, איך געדענק פריער, פאריגע יאר, עפעס אינמיטן דאס איז געווארן עפעס חול, ווייסט וואס, קיינער וועט נישט קומען היינט, היינט איז א טאג פון חול. ער וועט אויך נישט נוהג זיין קודש, און למעשה וועלן יא קומען עדים, ער וועט זיך אויסשטעלן אז אויף ראש השנה האט ער געטון מלאכות. איז פאר דעם זאלסטו וויסן נוהגין אותו היום קודש ולמחר קודש. זאגט די משנה אבער משחרב בית המקדש, התקין רבי יוחנן בן זכאי שיהיו מקבלים עדות החודש כל היום. נאכדעם וואס איז געווען די חורבן בית המקדש, שוין מער נישט געווען קיין לוויים, שוין מער נישט געווען קיין שיר, אויב אזוי האט רבי יוחנן בן זכאי געטענה'ט, די גאנצע פראבלעם וואס דו האסט געהאט, אז ס'איז געווען נאר א תקלה, פארדעם האט מען געמאכט א פרישע תקנה מען זאל נאר מקבל זיין די עדות החודש ביז צו מנחה, דעם פראבלעם האב איך נישט. אז איך האב נישט דעם פראבלעם, לאמיר עס צוריקלייגן אויף פריער, התקין רבי יוחנן בן זכאי, שיהיו מקבלים עדות החודש כל היום. פרעגט די גמרא, מה תקלה קלקלו הלוויים בשיר? וואס איז דא געשען? דו זאגסט מיר עפעס איז דא געשען. די לוויים האבן געהאט א קלקול מיטן שיר. וואס איז דא געשען? לאמיר דא פארשטיין וואס איז געווען די מעשה. זאגט די גמרא אז הכא תרגימו שלא אמרו שירה כל עיקר. די בני בבל זיי האבן געזאגט, די קלקול איז געווען אז מען האט בכלל נישט געזאגט קיין שירה ביי די תמיד של בין הערביים. דאס הייסט אזוי, אז איך האב א ספק וואס צו זאגן, קען זיין, לאמיר זאגן פארשטיין אזוי, די מעשה איז געווען, די עדים זענען נאר געקומען שפעטער נאך מען האט שוין מקריב געווען דעם תמיד של בין הערביים. איז אבער למעשה יעצט שטיי איך ביי די תמיד של בין הערביים, כ'האב א ספק, איז היינט ראש השנה, און אויב אזוי מוז איך זאגן דעם שיעור פון ראש השנה, אדער ניין אפשר איז היינט חול, קיין עדים וועלן נישט קומען, און מארגן איז זיין ראש השנה, מוז איך זאגן דעם שיעור פון חול. דאס איז געווען די שאלה דא פאר די לוויים, וואס גיי איך יעצט זאגן ביי די תמיד של בין הערביים? איז היינט א נארמאלע וואכענדיגע טאג, דארף איך זאגן דעם וואכענדיגן שירה? איז היינט למעשה ראש השנה ווייל באלד גייען קומען עדים, דארף איך זאגן דעם ראש השנה שירה? איז פארדעם וויבאלד זיי האבן נישט געוואוסט, וויבאלד זיי האבן געהאט דא א ספק וואס צו טון, און וואס איך זאג נאר איז איינס אז עס קען זיין פאלש, אויב אזוי וואס זיי האבן געטון איז, שלא אמרו שירה כל עיקר, האבן זיי בכלל נישט געזאגט קיין שירה, דאס איז געווען א מורא'דיגע תקלה, מ'זאל ברענגען א קרבן תמיד של בין הערביים אן קיין שירה איז געווען א תקלה, איז פאר דעם האט מען געמאכט א מורא'דיגע שטארקע תקנה, זאלסטו וויסן, פון יעצט און ווייטער כדי דאס זאל נישט נאכמאל געשען, יעדע עד וואס וויל קומען, דו ווילסט זאגן עדות החודש, מוזטו קומען פאר מנחה. רב זירא אמר רב זירא זאגט ניין, נישט דאס איז געווען די תקלה, שאמרו שירה של חול עם תמיד של בין הערביים, וואס זיי האבן געטון איז, אז למעשה עדים זענען דאך יא געקומען, און למפרע האט זיך אויסגעשטעלט אז היינט איז געווען ראש השנה, און למעשה די עדים זענען געקומען זיי האבן געזאגט היינט ראש השנה קומט דאך אויס אז היינט וואלט מען געדארפט זאגן די שיעור פון ראש השנה, און למעשה האבן זיי געזאגט די שיעור של חול, זיי האבן פשוט געזאגט דעם פאלשן שיעור, און דאס איז געווען די גרויסע תקלה. פאר דעם האט מען געזאגט עדים עטס ווילטס קומען אוודאי דארפסטו קומען, אבער דו מוזט קומען קודם המנחה, אז דו קומסט לאחר מנחה קען איך דיך נישט אננעמען. און ווי רש"י שמועסט שוין אויס, ביי די תמיד של שחר, דארט האב איך נישט קיין שאלה וועלכע שיעור צו זאגן. די תמיד של שחר האט מען אייביג געזאגט די נארמאלע וואכענדיגע שיעור, ווייל רוב מאל, רוב יארן זענען די עדים ערשט געקומען נאכן תמיד של שחר, פארדעם אינדערפרי האט מען אייביג געזאגט די נארמאלע, יום ראשון האט מען געזאגט פון יום ראשון, יום שני, יום שני, יום שלישי, יום שלישי. אבער די תמיד של בין הערביים, דא האב איך, דא האט זיך שוין געווענדט. אויב זענען געקומען עדים דארף איך זאגן א ראש השנה'דיגע שיעור, אויב ס'איז נישט געקומען קיין עדים דארף איך זאגן א וואכנדיגע שיעור. איז האבן דא א מחלוקת צווישן די בני בבל מיט רבי זירא, וואס איז געווען די תקלה? בני בבל האבן געהאלטן, ווען איך האב נאר א ספק וואס איך דארף צו זאגן, בלייב שטיל, זאג גארנישט. און דאס איז געווען די תקלה, ווייל למעשה וואלטן זיי געדארפט זאגן דעם שיעור פון ראש השנה, ווייל שפעטער זענען דאך יא געקומען עדים. מה שאין כן, רבי זירא געהאלטן, ניין, זאלסטו וויסן, מען דארף זאגן די שיעור של חול, אז דו האסט א ספק דו ביסט נישט זיכער, זאג די שיעור של חול. איי קען זיין טאקע, יא, אבער ווילאנג איך האב א ספק, דארף איך זאגן די וואכעדיגע שיעור. אמר לו רב זירא לאהבה בריה, זאגט רב זירא צו אהבה זיין זון, פוק תני להו, גיי ארויס, גיי רעד מיט די בני בבל, און ווייז אויף זיי זענען נישט גערעכט. די קלקול איז נישט געווען אז מען האט גארנישט געזאגט. אזוי ווי זיי זאגן די בני בבל אז דו האסט א ספק זאג גארנישט. דאס איז נישט אמת, און איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז אז נאכדעם וואס איז געשען דעם קלקול, התקינו שלא יהיו מקבלים עדות החודש, אלא נאר וואס מען געדארפט זיכער מאכן כדי שיהא שהות ביום להקריב תמיד ומוספים ונזקיהם, ולא משירה בלא שיבוש. די ברייתא זאגט מיר, איך קען מקבל זיין די עדים, ביז אויף א צייט וואס איך ווייס ס'וועט נישט זיין קיין שיבוש מיטן שירה. יא איך דארף ברענגען די קרבנות, דארף קענען ברענגען די תמיד, מוספים ונזקיהם, אבער די ברייתא לייגט מיר צו ולא משירה שלא בשיבוש. איך מוז קענען זאגן שירה בלא בשיבוש. עס האט אויסגעטייטשט אי אמרת בשלמא אמר שירה דחול בשלמא אז וואס אזוי ווי איך האב געטענה'ט אז אוודאי זיי האבן געזאגט שירה נאר זיי האבן געזאגט א וואכענדיגע שירה אויב אזוי היינו דאיכא שיבוש פארשטיי איך זייער גוט וואס די משנה זאגט געב אכטונג עס זאל נישט געשען קיין שיבוש זאל נישט געשען קיין פעלער גיי נישט זאגן די פאלשע זאך, ס'איז א מורא'דיגע פעלער. און פארדעם פארשטיי איך זייער גוט וואס די ברייתא זאגט מיר. אלא אי אמרת לא אמר כלל, אויב ווילסטו אבער טענה'ן אזוי ווי די בני בבל זאגן, אז ניין זיי האבן גארנישט געזאגט, וויבאלד זיי האבן געהאט א ספק זענען זיי פשוט געבליבן שטיל, מאי שיבוש איכא? וועלכע שיבוש איז דא דא? וועלכע פעלער האבן זיי געמאכט? יא זיי זענען געבליבן שטיל אבער קיין פעלער איז דאס נישט געווען. און פארדעם זאגט ער זעסטו דאך פון די ברייתא, די ברייתא האט אויך פארשטאנען, זיי האבן געמאכט א טעות, זיי האבן געמאכט א פעלער, וואס איז געווען זייער פעלער? אז זיי האבן געזאגט א וואכענדיגע שיעור אנשטאט א ראש השנה'דיגע שיעור, דאס איז א מורא'דיגע פעלער, בלייבן שטיל דאס הייסט נישט קיין פעלער. זעסטו דאך פון די ברייתא, די ברייתא האט קלאר פארשטאנען אז קלקלו מיינט, קלקלו בשיר מיינט אז זיי האבן געזאגט די פאלשע זאך, און נישט אז זיי זענען געבליבן שטיל. זאגט רבי זירא, זעסטו דאך א ראיה ווי איך האב געזאגט, אז יעדעס מאל ווען איך האב א ספק, בלייב איך נישט שטיל, איך זאג עפעס א זאך, איך זאג א וואכענדיגע זאך. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא געב אכטונג, די זאך זאל נישט געשען נאכאמאל, ווייל דאס איז א טעות. זאגט די גמרא ניין, די בני בבליעים האבן געטענה'ט וואס עפעס, כיוון דלא אמר כלל, אין לך שיבוש גדול מזה. דו ווילסט אויסטייטשן די ווארט זאגן שיבוש, א פעלער, א טעות, מוז זיין זיי האבן געזאגט עפעס אבער ס'איז געווען א פאלשע זאך. זאגט ער ניין וואס עפעס? אז דו זאגסט גארנישט איז דען דא עפעס א גרעסערע פעלער ווי דאס? בלייבן שטיל ווען דו וואלטסט יא געדארפט עפעס זאגן? אוודאי דאס איז א פעלער. איז גייסטו מיר ברענגען א ראי' פון די ברייתא קלקול מיינט אז זיי האבן געזאגט נאר האבן געזאגט א פאלשע זאך? ניין וואס עפעס? די ברייתא איז אויך מסכים מיט אונז, מען האט גארנישט געזאגט, און גארנישט זאגן איז א מורא'דיגע פעלער. איז פארדעם ווילסטו מיר ברענגען א ראיה צו דיך אז מען זאגט יא מען זאגט די וואכענדיגע? ניין ניין ניין, פון דא קען מען נישט ברענגען קיין ראיה, ווייטער איך האלט מיך ביי מיינס, די קלקול וואס איז דא געשען איז אז זיי זענען געבליבן שטיל. מתיב רב אחא בר הונא, פרעגט רב אחא בר הונא אזא שאלה, תמיד של ראש השנה שחרית קרב כהלכתו, אז שחרית, אזוי האט מען שוין פריער געשמועסט, איך ברענג עס א נארמאלע וואכענדיגע שיעור, ס'איז היינט ראש השנה, אבער למעשה וויבאלד רוב יארן זענען די עדים געקומען נאכן תמיד של שחר, די שיעור וואס איך האב געזאגט אינדערפרי איז אייביג געווען א נארמאלע וואכענדיגע, שחרית קרב כהלכתו. במוסף, ווארט איך ווייס דאך היינט איז ראש השנה, איז במוסף מה הוא אומר, איך ברענג דאך א קרבן מוסף לכבוד ראש השנה, וועלכע שיעור האבן די לוויים דעמאלס געזאגט? זאג איך דיר זאלסטו וויסן, הרנינו לאלקים עוזנו הריעו לאלקי יעקב. במנחה מה הוא אומר, ביי די תמיד של בין הערביים, מען האט שוין געברענגט די מוסף, ווארט איך ווייס היינט איז ראש השנה, ביי מוסף האב איך געזאגט הרנינו, וואס זאג איך ביי מנחה, דאס הייסט ביי די תמיד של בין הערביים, וואס זאג איך דעמאלס? זאגט מיר די ברייתא, א שפעציעלע קאפיטל פאר ראש השנה, קול השם יחיל מדבר. ובזמן שחל ראש השנה להיות בחמישי בשבת, אויב אבער ראש השנה פאלט אויף חמישי בשבת, וואס איז דעמאלס אנדערשט, שהשירה שלא הרנינו לאלקים עוזנו, וואס בעצם די שיר וואלט דאך געדארפט זיין ביי שחרית הרנינו לאלקים עוזנו, וואס בעצם א נארמאלע יאר ווען ראש השנה פאלט אינמיטן וואך, איז דאס א שפעציעלע קאפיטל וואס איך זאג פאר ראש השנה, איך זאג עס ביי מוסף לכבוד ראש השנה. קומט דאך אויס אבער יעצט האב איך שוין געזאגט אינדערפרי, אינדערפרי וואלט איך געדארפט זאגן וויבאלד ס'איז דאנערשטאג היינט, מוז איך דאס זאגן הרנינו לאלקים, קומט דאך בעצם אויס אז איך גיי זאגן עס צוויי מאל. איז פאר דעם זאגט מיר די ברייתא, לא היה אומר בשחרית הרנינו, האט ער נישט אנגעהויבן ביי שחרית זאגן הרנינו וויל דאס וואלט געווען די נארמאלע וואכנדיגע שיעור, מפני שחוזר וכופל את הפרק, ווייל ס'וועט אויסקומען שפעטער צו איבערזאגן די זעלבע זאך. איז פאר דעם הייב נישט אן אינדערפרי ביי הרנינו, אז ס'פאלט אויף דאנערשטאג, וואס העסטו טון? אלא מה הוא אומר, הסירותי משבל שכמו. דעם זעלבן קאפיטל, אבער פסוק ז' הייבן אן דארטן, אביסל שפעטער. אז דו האסט נישט אנגעהויבן אין אנהייב די זעלבע, עסטו זאגן שפעטער נאכאמאל ביי מוסף, ביסט גערעכט טאקע א חלק פון די קאפיטל דאס זאגסטו איבער, אבער עס איז נישט די גאנצע וואס איך זאג איבער, דאס הייסט נישט איבערגעזאגט א קאפיטל. איז נאכמאל, זאגט מיר די ברייתא א פשוט'ן דין. ראש השנה זאלסטו וויסן, שחרית זאגסטו די נארמאלע וואכענדיגע שיעור, זונטאג זאג וואס דו זאגסט זונטאג, מאנטאג זאג וואס דו זאגסט מאנטאג, דינסטאג קענסטו זאגן וואס זאגסט דינסטאג און מיטוואך איז מיטוואך. דאנערשטאג, וויבאלד דיין מוסף גייסטו אויך זאגן הרנינו, זאג איך ביי דאנערשטאג אינדערפרי זאג מיר נישט הרנינו, נאר הייב אן אביסל שפעטער, הייב אן אפאר פסוקים שפעטער ביי הסירותי מסבל שכמו. זאגט מיר די ברייתא ווייטער, ואם באו עדים אחר תמיד של שחר, וואס געשעהט אבער ווען אינדערפרי ביי די תמיד של שחר ווייס איך נאכנישט אז היינט איז ראש השנה, איך האב א ספק, אפשר וועלן באלד אנקומען עדים, אפשר נישט, איז דעמאלס וואס זאג איך אינדערפרי, אומר הרנינו, נארמאל זאגסטו אויף א דאנערשטאג הייב אן זיבן פסוקים שפעטער, אבער דא וויבאלד דו ביסט נישט זיכער היינט וועט זיין ראש השנה, קען זיין קיינער וועט נישט אנקומען, איז ביי שחרית הייב אן גאנץ נארמאל, זאג הרנינו, אף על פי שחוזר וכופל את הפרק, כאטשיג וואס שפעטער אז שטעלט זיך אויס ס'איז יא געווען ראש השנה, עס עס נאכאמאל איבערזאגן, מאכט נישט אויס, וויבאלד ווען איך בין געשטאנען ביי שחרית בין איך נישט זיכער אז היינט איז ראש השנה, איז דעמאלס הייב נישט אן אפאר פסוקים שפעטער נאר הייב אן גאנץ נארמאל. אויב יעצט דאנערשטאג ווייס איך אז היינט איז ראש השנה, און דו ווייסט קלאר דו גייסט עס שפעטער נאכאמאל זאגן, הייב נישט אן הרנינו, הייב אן בהסירותי. מה שאין כן אויב דו האסט א ספק, דו ווייסט נישט צו היינט איז ראש השנה, הייב אן אינדערפרי גאנץ נארמאל, אף אף על פי שפעטער קען זיין עס איז איבערזאגן עס איז זאגן דאפלט. און פרעגט די גמרא יעצט פון דארטן, אי אמרת בשלמא כל היכא דמספקא, אמרינן שירא דחול, היינו דקאמר. אומרו וכופלו. ער זאגט אזוי, בשלמא לפי די רב זירא וואס ער האט געהאלטן, ווען איך האב נאר א ספק וואס איך זאל זאגן, איז היינט ראש השנה, אדער ניין איז היינט א טאג פון חול, האב געזאגט גיי מיט די וואכענדיגע. אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט וואס די ברייתא זאגט מיר, היינו דקאמר, אומרו וכופלו. זאג איך דיר אויף א דאנערשטאג, הגם בעצם דו האסט א ספק דא, אבער זאג איך דיר ניין גיי ווייטער מיט דיין וואכנדיגע, ווייל דאס טו איך אייביג ווען איך האב א ספק, אז איך האב א ספק בלייב איך נישט שטיל, איך גיי זאגן די נארמאלע וואכנדיגע, איי קען זיין שפעטער וועל איך עס איבערזאגן דאפלט, פיין, נישט געפערליך. אבער אלא אי אמרת לא אמר כלל, אבער לפי ענק בבליים, וואס דו האסט דאך גע'טענה'ט אז ווען איך האב א מצב פון א ספק, איך ווייס נישט, איז היינט ראש השנה, איז היינט חול, זאג איך גארנישט, איך בלייב פשוט שטיל, אויב אזוי קומט דאך אויס מאי אומרו וכופלו, אז איך שטיי אינדערפרי, ס'איז דאנערשטאג אינדערפרי, עדים זענען נאכנישט געקומען, כ'האב א ספק, איז היינט גייט זיין ראש השנה צו נישט? האסטו מיר דאך געזאגט ווען דו שטייסט אין א מצב פון א ספק, בלייב איך שטיל, איך זאג איך גארנישט. אויב אזוי לכאורה ווי קום איך אן צו אף על פי שאומרו וכופלו? ניין וואס עפעס כופלו? אינדערפרי דארף איך שטיל בלייבן ווייל איך האב א ספק. שפעטער נאכמיטאג גייט זיך אויסשטעלן איז יא ראש השנה איז נישט ראש השנה. אבער למעשה אינדערפרי גיי איך נישט גיי איך נישט זאגן א זאך דאפלט, ווייל יעדעס מאל ווען איך האב א ספק בלייב איך שטיל. אויב אזוי לכאורה זעה איך דאך פון דא ווען די ברייתא זאגט מיר ניין דו גייסט עס זאגן און קען זיין דו האסט עס זאגן דאפלט, האט די ברייתא פארשטאנען אז אין א מצב פון א ספק זאג איך טאקע יא. און איך זאג די וואכענדיגע, און פאר דעם קען זיין טאקע עס צו זאגן צוויי מאל. אבער אויב לפי ענק בבל, וואס דו האסט מיר געזאגט אייביג ווען איך האב א ספק, בלייב איך שטיל, אויב אזוי קומט אויס ביי שחרית בלייב שטיל, און שפעטער עסט עס העכסטנס זאגן אדער עסט עס נישט זאגן. אבער כופלו, דאס העט דאך אוודאי נישט זיין. און אויב אזוי זעסטו דאך פון דעם וואס די ברייתא זאגט מיר ניין אף על פי שכופלו, האט די ברייתא פארשטאנען וויבאלד איך האב א ספק, אבער איך האב א ספק, נאך אלץ גיי ווייטער זאג דיין וואכעדיגע. זעסט דאך אז אין א ספק זאג איך און איך בלייב נישט שטיל. אויב אזוי איז דאך א קשיא אויף ענק בבליים. ענטפערט די גמרא ניין, שאני התם דשיראי דיומא היא. זאגט די גמרא ניין, א פשוט'ן תירוץ. ס'איז די שירא דיום. אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט. אינדערפרי איז נישט דא אזא זאך ווי א ספק. רוב מאל זענען די עדים קיינמאל נישט געקומען אינדערפרי. מ'האט ערשט געוואוסט צו היינט ראש השנה צו נישט, ערשט שפעטער נאכמיטאג. איז פאר דעם אינדערפרי האט מען אייביג געזאגט די נארמאלע קאפיטל, די נארמאלע וואכענדיגע קאפיטל. נאר וואס, דו האסט א ספק, אפשר הייב אן אביסל שפעטער אויב אזוי, ווייל איך וויל נישט זאלסט איבער'חזר'ן די גאנצע קאפיטל, אויב אזוי כאטשיג הייב אן זיבן פסוקים שפעטער. נאר פאר דעם זאג איך דיר ניין. זאלסטו וויסן, שאני התם דשירא דיומא היא. וויבאלד דאס איז היינט די נארמאלע טאג, און נארמאל אינדערפרי זאג איך טאקע דעם טאג וואס איז היינט, אייביג האב איך געטון אזוי, אויב אזוי מיין ספק איז נאר זאל איך אנהייבן אביסל שפעטער כדי איך זאל נישט איבערזאגן שפעטער דאפלט. אויף דעם זאג איך דיר ווייסט וואס, לאז אפ, וויבאלד דיין גאנצע ספק איז נאר אפשר שפעטער העל איך זאגן דאפלט, אין אזא פאל זאג איך ווייסט וואס זאג דיין נארמאלע וואכנדיגע, עסט אנהייבן פון אנהייב, העכסטנס וועסטו זאגן דאפלט. אין א מצב וואס איך שטיי למשל ביי מנחה, און ביי מנחה ווייס איך נישט איז היינט ראש השנה איז היינט חול, אויף דעם זאגן די בבליים, בלייב שטיל זאג גארנישט, ווייל דו קענסט דא מאכן א טעות. גיין און מאכן א טעות דאס וויל איך נישט. דא סך הכל מיין ספק איז נאר, אפשר זאל איך אנהייבן אביסל שפעטער, אפשר זאל איך אנהייבן ביי הסירותי, ווייל קען זיין שפעטער וועט זיין ראש השנה. אויף דעם זאגט ער ווייסט וואס לאז אפ, זאג נארמאל דיין וואכעדיגע, זאג די וואכענדיגע פארוואס ווייל דו האסט א ספק אפשר עסטו זאגן שפעטער דאפעלט, מאך גארנישט, עסטו זאגן די גאנצע זאך. אבער אוודאי און אוודאי זאגן די בבליים ווייטער, אין א מצב וואס איך האב א ספק בכלל מוז איך זאגן אדער מוז איך נישט זאגן, ביי מנחה, קען איך יעצט זאגן ראש השנה ווייל קען זיין באלד וועלן קומען עדים, אדער ניין קען זיין קיינער וועט נישט קומען היינט איז א חול, זאגן די בבליים ווייטער אוודאי, בלייב שטיל. איז פאר דעם זאגן זיי זאלסט וויסן, מיר האלטן זיך ווייטער ביי אונזערס. האב איך א ספק צו איך מוז זאגן בכלל, איך שטיי ביי מנחה, אוודאי בלייב שטיל. שטיי איך ביי שחרית, דו האסט נאר א ספק, זאל איך אנהייבן ביי פסוק ז' אדער הייבן ביים אנהייב, ווייל קען זיין שפעטער וועסטו זאגן דאפלט, אויף דעם זאג איך דיר ווייסט וואס זאג די גאנצע וואך, איי אפשר זיין דאפלט? פיין קען זיין זיין דאפלט. אבער צו זאגן פון דא איז א ראיה, פון די ברייתא זעה איך אז ניין איך זאג אייביג די שיר של חול, תירוץ איז ניין פון דא קענסטו נישט ברענגן קיין ראיה, און אוודאי א קשיא פאר אונז איז דאס טאקע נישט.